Oh, pini ladak Diphu roksopi mate Taralangso Karbi People Hall along hen-up ahi kedamtang, hen-up ahi kebi lake kedamtang 2018 Phaikuni achiklo si biponlo, laso ahen-up ahi kebi pini arni kechok pensi ladak Diphu Taralangso along pini laso hen-up ahi ketholo. Lasi ladak non ilitum ladak KCS amaiphu alangli Chandra Sing Kro si ladak alangsi laso aputhak kosonsi laso aron kebi ma mate kopi pusi laso aron bi nangkok ma, penang an ili riso ejang mate non ove kimi atum kechinine atum si ong. Lasi laso aputhak alangli so pambe laso aputhak chihek pen klardak pen than masi ilitum chiniponlo. Hen-up ahi kebi ajutang lake Karbi akhei along isi kethetang lapen kenangsotnei ajutanglo. Hen-up ahi kebi lake ahokpet bang hako arni Riso Terang atum bang jir dampo, laso jir damdet pen mo riso jir chekak ahut, riso chojun ahut, ahan, lo han kangton asonsi isi ajutang pinchongpon, lapen hen-up lapen lukhi lume lake kacherap thetan binong. Athe pirthe lukhi nangkesun ahutsi hen-up ta ma kepho sita pirthe nangkesundun. Lasi kedamtang Chiti achiklo nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen hen-up ahi kebi ajutang nelitum pinchonglo. Lapen pini abangke nelitum labangso hen-up ketho arnilo. Si la hen-up ahi ketho pen kepacherappon ke lahelo, isi abangke lukhi lume karchopon lapen hacha kekanpon. Lasi Karbi akhei along hacha kekan ke khei arong aje pu nelitum ahin pen pangdakponlo. Si labangso kepacherappon pensi pini pen chengsi Karbi Anglong chot kali, Karbi konatma kedo-an abangke hacha kekan ajutang klempon nangpo. Ilitum labangso achiklo abangke Karbi akhei ke lukhi lume karcho achiklolo, lukhi lume archopon nangpo, milur methek pen sitame ilitum archo talonpon nangpo pusi neli kadokave Karbi arat aphan choningripon. Lasi hen-up ahi kebi ajutang Karbi akhei along kenangsot thepik binong. Athe labangso ahen-up ahi pensi hacha kekan ahut sitame hanmi hanmoi pinchongponji lapen ilitum kadokave rat det kethe keding atum penta apharman pisi kechethakpon do. Lasi pini pen nelitum sitame labangso hen-up ahi kethe keding atum aphan panong pensi kadokave sorkari sorkaman, rong asar, rup asar, habe pinpo atum aphan panong pen nelitum labangso hen-up ahi thakponpo, ronponpo. Lasi kevangjilang apor ahut lapuson ajutang kadokave Karbi akhei atum keklemponvekji aphan neli ahin pen choningri parpiklo. To, maiphu kehai alangli sala, KCS maiphu kehai alangli ilitum non ove kimi atum aphan sebe, non ove kimi atum aphan penang an la ilitum ba purom phukom la pine hen-up ahi kebi penang kechting ni dolo. Laso aputhak alangli klardak atham nangkethan thek pali neliphan choningrilo. Lasi non penang an ladak, penang an laso adin mestong dolang lasi. Lapu alangli sitame lunsepo alangli sitame lamthe sini arjupon sinang. Alangli pambo pen penang an chepaduk dolo alangli lasi. Konat mes kevang ma lapen laso aputhak ilitum lamthe sini arjupon sinang. To nangli konat havar pensi nangli kevang-iklo ladak ante? Langsomepi. Langsomepi. Pen. Neli men abangke Jeng Inghi Butemen. Dei. Amat koson abang lo kethan ke. La lukhi. Oh, la lukhi pini ladak nanglitum laso kelun ahoi, aporom ahoi, lamthe isi hini ma thihek pen thanpon sene mi pari pi. Ante neli thanpo, thekthe di. Neli dak, itum Karbi Jutang mane, han duchot ke henu. Dei, han nangsi chu ke henu mati. Amatsi lukhi nai pulo, lukhi aporom angthumlo. Kene, itum aphrang sung, amatsi mo neli horcholo. Aphrang ilitum abang henu tomrop achuro. Si mo neli alam bongso pen pulo. Kene, nutom acho lingrop choli. Velukhi, vedimlo, chedimlo, velukhi, chelukhi, vehali, cheli. Sap ingthumpo, phong thumpo, porom thumpo, puthing thumpo, sap chajunlo, phong chajunlo, nutom acho lingrop acholi. Te, ne, sap chajunlo, phong chajunlo, porom chajunlo, puthing chajunlo, vedimlo, chedimlo, velukhi, chelukhi, vehali, cheli. Te ne sap phong chajunlo. Lasi, isi alam ke, lasi mo neli pulo, han cho ke lukhi ni, mati, ako nelitum ke, okpho pang achuro, amat lukhi abang chedamji. Dei, itum puru ituk lo bo. Longle angkorcho pu, chinang korcho pu dora. Dei, tano mala ano, muithana, mate, lasi, Lukhi akleng si ke Dimru. Lapen vangthupo luk, kene chubok. Lukhi le, hali ke dia solo. Padobompo he. Men make. Lasi neli thekthedet ta pini lun chokche nangtum di japonnon. The Lukhi, Risomar, Ejang, Dove, Terang Tiri, Rongkimet, Terang Tiri pachelap-etlo. Kutu ve do-etlo. Lasi neli kachar abangke thekve, The Lukhi abangke tin deni. Lapen kopisi monit atum ke kereng-i. Duk ngobon. Me lang Lukhi Sonthom. Si Lukhi aphan kangduksi pini neli kevang. Keso kesa ta kesalo. Dei la na. Podum dei. To tangte, penang non ha, non la ove kimi mate riso ejang laso aphuthak penang an ketingne asonsi dolo. Laso aphuthak nangli, rat aphan mate la Karbi non ove kimi atum aphan pine kipuji ason do ma? Neli he. Than thap he. Ove kimi atum aphan he. Ove kimi atum mane lapulo ho. Itum Karbi puthot di. Isi nangtum, itum Karbi puthot hai chisi buni. Lukhi keplang, lapen chak kekan, pen chokri chopiyo, deng sumpot, pen kachingki kachethan, itum Karbi atum, ove kimi atum, lahai rim ni. Pulote, itum kachar, itum Karbi de Karbi chipu yongyongpo. Di, churing chubidang lo, kopipo Lukhi aphan ke. Tovar le klobuk ta. Puni. Ivan le klobuk ta. Upai, puni. Ipai le mati di. So si, neli ove kimi atum aphan, kachiningri ke, ove kimi porhe, porhe tame. Thek-ong me-ong lo. Ta mina abang nangtum, itum kachar ta mathani. Ri poni muke, nangtum sung-ui. Lukhi ke pulo kangdukpo jat kine. Si lahai abangke ove kimi atum ta ri pon asonte neli thekthe. Kesar ta kesar la. Mate ove kimi atum alon dobom ni. Aphu apha atum ke kribom bom ni. Ove kimi atum si ning arong pute nangthan nangcharli ne. Pine hoko ta se baba ophu naju. Son atum nangthan ta pu. Ni nangthan ni. Tapi, the nangtum ta klem ni mu ta Karbi pute. Karbi angsi la. Si neli than theklo kebi thi aklimang phar. Nimu mar atum dove neli than thek-ove. Ta ko bai phu atum than ke. Keboi adu kesung. Me lang Lukhi Sonthom. Nahale atum boleng ini. Lasi, lapen ke beson tala yala bang belek le. Aju tala bang teneri. Mo asap ingthum lo. Lapulo. Ma ove kimi atum ta, lahai, nelitum along nang receive atum te, mo nangtum ta, longthuji. Nahai, karda. Amuk, inghi butemen, jeng hi butemen, si suani kethan. Nangtum misi nang kudo, ve chubu si so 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 dan bithai pusi. Nening arong pen, nangthan lo ove kimi atum. Dei. Pomali, pemali. Lasi nangtum ta lahai receive ni. Jun chor ke ni. Lun te mo aju. Mo dor do pun. Lasi ning angklong pen kaprek thekthe. Lasi pethek kedo ke. Ining arong pen duni, ining arong pen thangni. Ining arong pen chuni. Iguni anam ki po bo ki ke. Lalo. Neli te puan te kejolo kardom lo. To choro lo la, iphu, kurusar sitame alangli sitame penon ove kimi atum laso apurun mate laso kirim kebi ili Karbi aphuthak penang an ketingni do. Lasi alangli sitame alangli non ove kimi atum pulo jongsi ove kimi atum kecharlidun si ning hang pedangte alangli longdam sitame alangli laso hai aphuthak non ove kimi than ponji pusi pachini ponlo.